Ele leile tua. Te miuma lava. Ele leile tua. Te miuma lava. Atanga mai au sei solo ulo I mater te mine. Au se sia batul solo le ya asifa mon. Hallelujah. Wa eta pena ile nei ta hau. Hallelujah. Ele leila vale tua. Wa sa unile tua fa manuia ya te ile nei ta hau. The Lord is going to bless you this morning. Pe te tonu ya ipele ai. E fa manuia le tua ya te oe. Ona le talalena le tua ya Isaia. So se taimi alu atu ele upu le tua. Ele to e fo I fu atu ya te ia. Olono inga afa ye te le manuia. Ele o le upu la, ele o le avefe au. A o oe lava. Amen. The Lord word, whenever it goes forth, the Bible says it will never return back to him without blessing the people. E pei o le ua, e pa u le fonga ele mawhai ona toi fo I atu ma avea mao, a ele I wha su I le fonga ele. E ese le matango fio upo le tua, aya. Amen. Ya, pa'aftai le nei tai au I le avanoa. Tato wo le upo le tua. Let's go straight to the word of God. Luka lona mata upu e se fulu male fitu. Luka lona mata upu e se fulu male fitu. Tato te whaitau ile fuai upu. E lua se fulu se ia whaangata le tolu se fulu male lua. O la tātou tusi whaitau atoa le na, e iai isi tusi si ia e pe o le tusi ale na e ese le whata waina mo le tātou mata upu le tai au le nei. Luka lona mata upu e se fulu ma le fitu, whai upu e lua se fulu, e ia whangata i le whai upu e tolu se fulu ma le lua. E ka le sia o young people and our non-English speaking family. Your Bible is on the screen. I will not read it. You follow your English Bible. E kalisia sa moa a whai o maua whai mai amene. A whai o maua whai mai amene. Anaia. Tato whai tau. E au tato whai tau whatasi. Whai tau whatasi. Luas fulu. Se ia o il whai upe tolus fuma le lua. Whai tau. Ua whesili mai ia te ia le au wharesaio. E o mai a whea le malo le atua. Ua tali atu ia te ila tau. Ua whape atu. E le o mai le malo o le atua ma le waaia e mata. E le whaiane fo I tanga whauta o I nei pe whapea whauta o I ila. A wā whauta ua iai lava ia te o tau le malo le atua taofi. Mana ia yo inala ia le fesili. Fai mai e le fesili o le fesili o le fesili e le au wharesaio. O feo iai le malo le tua. A e Iesu Keriso e le o I o e le o I nei a o feo iai. O lo I to tonu ia te oe. Ia ua lewa na whetelai le tua. Mea nai le lei o lau whaalongo. E te manuia e pei o le viinga, te manuia e le whaamanatunga. Le ua amate le upu. A ua te taufu na amate na whao popo le tamau a inga sa atu le tua ia te oe. Luas fulua whaitau. Ua whetalai atu ia I le au so. E o mai lava o na pō tau te mana na o tele ai. Ia I loa se aso e tasi. O la tali I o le tangata. Ae le loa. A whai mai tangata ia te o tau. Whauta o I nei. E whapea. Whauta oi ila. Aua tau te o iai taofi. Whai mai aua tau te o iai. Whai. Aua tau te o iai. Wha maa losi le upule na aua. Whai tau. E muli atu iai. Aua e pei o se emo mai o le wila. Mai le tasi tūlangi. E malama atu I le tasi tūlangi. Wha pea fo I le atali o le tangata I lo naso.
Ai tatau ona mua iti ngā o ia I mea tele. Ma la fua ina ele nei tupulanga. Ei ona whaia I ona pō. Whaapea lava ona whaia I ona aso o le atali I o le tangata taofi. Toi whaitau whai upuna e luas fuma le ono. Ei ona whaia foi I ona aso o noa. E whaa e lava ona whai I ona aso le atali I o le tangata. E lusfufitu whaitau. Na ai I la tau maini. Na la tau whai awa foi ma la tau wha avanga. Wa o lava I le aso na ulu ai noa I le va. O no o mai ai lea o le lolo. Ua whano ai I la tau uma. E pei o na whai foi I o na aso o lota. Wa la tau a ai. Wa inu, wa whatau. Wa avane e whatau. Ua toto mea ma whai whale. A o lea lava aso ngā alu ese ai lota I sotoma. Na tō whaua mai le afi, ma le te io mai le rangi. Ua whano ai I la tō uma. E whaapea lava I le aso e whaalia mai ai le atali I o le tangata. O le ua I lunga o whale I le aso. Ma ana mea ua I ai le whale. Aua le aluifo I ai ave. Whapea foi le ua I le vao. Aua le toe foi mai o ia. Ma tosu malua. Ia o tou manatua le ava a lota. Oka. Ia o tou manatua le ava a lota. E tolu vai aso taluai le aso sfulu valuo. O mesa o la ungai matatou talatala noa. I le whenga inga tuai po le tusi o kenese. I le tuina o Iakopo. Na watu ai lea matatou talatala noa. Pa urutala le mata au pue whapea o le sona. Ua leva o na tusi tusia. Ai le ia o ina I lava I tātou. O onga ua leva o na tusi tusia. Ai le ia o ina I lava tātou. Ai maua e maua malava I le tusi o kenese. Le tusi o amatanga. Amene. A o tātou iei fo ina. I le teimi o Iakopo. I le mataupu e lua se fulu maleono. Na au mai e le tala ina I le teimi ina valaulia Iakopo. Ono nofo ma Rebeka. Ai tupu loa ma le onge. Au le tala le atua na whaia Iakopo. Iakopo aua e te alu I ai kupito. E moni. Na o whai atu fo I le aso lea. So se taimi ai whai me ile tua le upu lea aua. Olo na winga sa awale na. Whenever the Lord says don't, that is exactly what God means. He means don't or do not. Aua. E iei si taimi e le whai mai e le tua pe ai se ai aua. Aia. Aina paulava le mea ia e langona. A wheta laile tua e aua. Aua. Peifo na tātou talanoa ia a tamu ma ewa na whaile tua iai. Le whanua le na la au umana ai aua. Aua e te lua pai le la au leo lana mena tupu. Ia na pai ia. Ia le iaifo I lea o le angasala na o ia ina I tangata. Aleluia. Amene. A leo tātou o mai I le tusi lea a Ioane o ia Luka. Nona mata upu e se fulu manifitu. Lea o lo o tala noa ai Ia Keriso I soo. Ia male au Farisaio. A lea o lo o si mai ai e le tua. Ia mau I longa o le fionga le tua mai le fea ngai ngatuai. Yeah. Jesus is speaking here, but he is quoting the Old Testament. Yeah. Ua toe whatepa e le tua. Ia ona tangata I le fea ngai ngafou. I le fia se lautau sanga ua mawai. Amene. A ufo yatula o le sona e le a o ina I tātou. Ele o tātou uma.
Ale me moni lava ele ngata o tatou le tino Keriso a o tatou tangata lau tele ele ia o ina lava le to tele i le sona ia i to tonu o le fionga le tua. Amen. Roma lona mta upo e se fulu ma le lima foi upo e fa. Romans 15 verse 4. E lau faita watu. Ila sila ia ina le loma na ele se fulu ma le lima. Al foi upo e fa. O mea uma fo'i na tūsia na mua. Na tūsia ia e a o mai ai ia te i tātou. Ina ia tātou maua le wha moe moe. E tupu mai i le ono sai. Ma le wha maa whanawhana mai o tūsi. Whai mai Paulo i lana tūstusinga ia Roma. O mea uma. Whai mai o mea uma. Ia le nā. Whai mai foi Paulo ia te ia Timoteo. Whai mai o tūsi pa ia lava. No ingo tūsi pa ia ato alea. E whai mai Paulo. Na tūstusia. E a o ai tātou. Ma ia a o ai ai tātou. Pa tonu, pa poto, ia ma wha au penga ina i tātou. Mō ngā luenga lelei malava. Pai mai Solomona, e le aise mea fōu i lalo le la. O mea uma na tutupu, o le a tupu, sa tutupu, ua tutupu mua fōu. Aleluia. Amen. O le au farisaio, lea e tala noa i Keriso. Ia, e te loa lai luma me le tusi, e tatou o le tusi lai luma me te masani le luka le mata upu e se fulu ma le ono. Ua o ina, ua manino, ua tau masua la wipu, ma la wipu. Ia o ngai au mai li tama wana ia ina le tala ia la saloma. Ma le mau oa, e sao. Ia. Ina ua oti le mau oa ele alu tele ia ina. Ia, oti fo ilea o la salo, ia lea foi. Ia le tangata lea ua leanga umalona. Lona tino. Ia na feoti uma, mai le aia seisi e ola pea le soifuanga le nei. E feoti uma, o le talana na uma ia ina. O si mau oa. Ai le o le mau oa le whawhitau. Ele o mau oa uma e o i se ori. O na pau alea, o le mau oa. O na ua atua i lana oa. Ai le anga le oa. Ia a mea o le aunga nao whai ngā mea. E oli le atua i le tamau a inga o ana au auna. It is God's will that his people are blessed. O le oala o se mea le lei. O le tamau a inga o se mea le lei. Na whai le atua le tangata ina ia manuia. A manuia la le tangata whai mai a fionga le atua tustusinga Ioane mtau busuma lima. Ea, e vi ia i le atua pe a fua tele mai. Fua tele mai. Ele o iai ase tustusinga le atua whai mai. Ua vi ia le atua i le tangata mativa. Ua tele le vi inga le tangata e a fo e falolo. E ola falolo. E mativa. E na le tangata manuia. Sau fo i leo le atua whai mai. Ele i lava lo fua. Mo sau lo le keu oe. I o tae afu ila nei. O le teu oe le atua e ala ila na upu. Teu ina ia e toi fua tiri mai. E ia isi mea le leinga e ke whai e whapea oe ai o le lei le atua. Ai o mea le lei e poloka ai mea sili. There is a good thing, but there is a better and a greater thing. E te lone mo le mea ole. Wa ufatua ulo ne ia le winga i nei ole. Le upu le te utongo tuspa ia ina ua malmalama le fionga le tua. Aso se taime ta uele le upu le teu. E whaingo fia ona o masani le upu le i Samoa i tutono le whatoanga. I le la aule o le koko. Wala o le tonga koko. E ave le upu le e alue teu le tonga koko. A teu la. Ia e te alue keu le lei kipi ese le la ua. Le kau inge o le prune.
afa parani. Ya, afa pertania la leta wa foi wa prune ai lenga ngana Samoa wa teu le e masani la ia tanu vasa ma seinafo wa ngake au mai la ufainga ruenga fa mai fa vala le winga la ngalo teu fa vala la au ai alu la au lo koko e ye isi ia meta o tatupu yeah, there are new branches. E oso mai le koko. A le mangai ai o ngei la. Mangai ai o mei o tatupu. Yeah. A saula le tatupu le. A over ke le ora ka kupu i kokongo le koko. Wai whaafonga mai. Ora whai whaato anga le tala no atu. A kele le ka kupu le koko. O lono inga. E mole le koko. E mole o le mawhai o na fua mai. Aisea, ua puku ia tatupu i to tonu o le koko. A new branch is a new thing. Every new thing is good. So we think. We all like a new thing. Ai le o mea fou uma foi, o mea le lei. E iai ale tatupu e kakau o ngā whaasau. E iai fo le kakupu e kakau o ngā kipi lalo. Inga ia toe fua tili mai iai le o le koko. Kalo sio e po inga mai menge. Tesi kei mo kia rui sa mola o po e mai le video si e makamaka ia ele ma ele ma nei ele nga ile a koe fua e iai foi la isi la o la fua ai ha or kei me ke la koe fa vala e kipi ai la nga e fua wala e ui o la fua mai ai o le metupu e le matua le fua lea e koe ko ulua i la le fua lea e iai foi la mea ngai ke faia o mea fou nga la ke fia fa pe o se mele lei al fesili ele o se tasina o mea o nai poloka ele mea si. E whaia lea mea fou, whaimalea mea fou, whaimalea mea fou, o ke lea mea fou e ke whaia. Ai lea ia se mea o ilonga ngā kupu mai. Ai apea whai se mea fou se kasi. Aia, why not focus on one thing? Amen. Ma taulia foi la e ala ngofa ko ngai de mana yo o le toi fu tele mai wala ngale ka ko o ya la salo le winga ngale ka ko o ya la salo o le tala foi le wa ele o e alu tele ono le fam tala ngale ma sanyo na wa o mai ai tama o le tangata e le I a o pa oina o le mau oa ele le anga le oa ai ono le oa ua tua I e tangata o le mafuanga le na o le anga ile oa ele o le oa le anga ai o le tangata o loo yai le faa fita audit. O le au forsaio, o tangata e fia I le oa. Amene. E fia I tupe. O ila tou ia le fai mai ele matai o lua se fulma le tolu. Le fai il Talofa Keriso, fai mai. O le au forsaio, ma le au tusi upu. Pharisees and the teachers of the law. Fai mai ua no nofo I le nofoa o Mose. Ma o le tula fono al fa fitauli la tou te le tau sia la tou wa onga haleluya o la forsaio I la tou te tel tonu le tula fono Mose e tel tonu fo I le toi tu mai o Keriso ai ai le si vaenga tel tonu ia le forsaio te mana o te pu e mai e fa ta o le forsaio le tua fa e peru o tu manga traditions. Amene. Wa kele nga avere fa ka wala awali I. Wala ko o waile ngofo le leio fai nga ai. Wa fai fo o lato ofu nga I lo ai o la ko o au forsaio. Ya. Ai fai mai lo Keriso ile au so ia matangata o le motu le vai taimilea. Vai o ko o kama ia o le pepelo ia. Me foi lo que fa que ya o lo ko finga o soan. Hallelujah. Wala o forsaio mafaya onga o la toia e o a fionga ale tua. Ai ia fionga ale tua e iai ia fetalainga Keriso e ave ia I la tou nei le o ta watu isi vaenga. Pai mai
o lātou e pepelo. O isi tala Keriso e ave ia o ia o lātou e mata pea pea. Mata I tupe. They are greedy. There's nothing wrong with the money. Ia ale mea le tupu pea whaia, wa e whao ngā tuspa ia, tu whaatasi le ima le anganu o Israelu. Pele wa e whao mua le anganu, po le tū maanga. Ia na e whaatau ai le ina. Whai mai le Iesu Keriso I tangata masoo, pai o tōu, ia o tōu. Hoia mea lai a o mai. Ai aua tōu te muli pe tō te wha o ia mionga I la tō ia. Ia e o ngā whole nā mora tai au le nei. O te matau ma o whewhe le taimea o toile fionga le tua. Aleluia. Ai ei se vaenga e te whaalongo mai e le whetau I lau whaalongo. Ai ei foi sau va ainga po sau mai tau I nio uinga e le whetau I ma lau mori mai o le tuspa ia lea. Tasile na o onga o le nei tai au. Aia. Mea le nai whai meile tua ia le tele ni a o le tuspa ia. Wa ia le wha masinonga le atua ia I la tau ia. Amene. O le telefo e taimi au sau au te au. E te lai na ua watu ia mea tutupu ilo maa ua ainga. Te vāo maa ua ma le tina, vāo le maa ua ma le whanau, wha peifo o no ua watu le tonga koko le nei ainga. Le nei tai au. E ia isi aso ailo e lau whanau e o le awhaile la unga no mai le whai mai. Dad, are you going to mention me in your sermon today? O le mafuanga, ina ia real aya. Make it real. Wafoila, o le iei mea na tutupu I o I le whenga inga tuai. A lea lava ile ia o ina I lava tangata. O le autu o le mta upuri tai au le nei. Ia e manatua le ava alota. Remember Lot's wife. Ai whaasino ia Iesu Keriso I le mea na tupu I le whenga inga tuai. O te leo ina. Remember Lot's wife. E leo whai mai e manatua ia lota. E manatua afa fine o lota. Pe manatua foi so toma ma komoro. Awa le tala ia lota ma le ava lota. O le teimile leana susunu ai e le tua so toma ma komoro I le whenga inga tuai. Ona ole angasala. Aleluia. Ai ole mata upo ono kenese na foi na eiloa. Na tafi ese ai le tua le lalolangi. Ona ole angasala. Le winga la le no ufa matua ai le fai ai le matua le taimi o tea. Ole tele ia o nei ia o onga. Ai le o ina I lava tangata. Ye ole fa lisi fa fita o le tato ole le o ina. Ona le fai tau. One of the problems why we don't learn is because we don't read. Yeah. Ai le faina foi la le fai tau wa a sau le lotu. Ia le o fai tau atu ia te oe. O le foi ua matala atu foi. Ua wha matala atu luma nei. Ala wha lave foi. Nganga wha longo a. Ia ai lea o ina lava. We hear, but we don't take action. Yeah. So it's not a lack of knowledge. Yeah. E leo wha pela a me o le iti o le loa. Ai o le whaafita o le tasi o le whaatino. We fail to take action. We fail to take responsibility for our actions. Yeah. Ai ana tātou wa tele na tātou whaia mese se, ia whai meile tātou te awa ui nai, a le tele i o mese se, e o le mese se, o mea ana tangata na whai I, le o tusi ia, whai meile tua, o le wa umana tusi mese se na whai ia awangi kako koe whai ia, ola ia e whai tau, e pei o la Roma, a Paulo le kalesia, Romas 4:5 whai upe wha, ina ia hao ina hai lea o I tātou. Mana tua rea wa lota. Ia e whaasino le whawhine. O te lea ngā I whawhine le tūlanga lea. Tātou o ile. Te nese lona mata upo e se furu ma le iwa. A le whai upo e se furu ma le fitu.
le tele ase. Fai o maua kene se fulu ma le iwa, e fai upu e se fulu ma le fitu. O le taimi lea, wa awina atu e le tua, ana angelu e to olua, ina ua ia manatua a peramo, fai mai manatua. Remember, wa manatua e le tua a peramo, le lofa o le tua ia a peramo, lea wa ia fasawina ma iai lota, ia so toma makomoro. Le nu ule ua faile whenofua i foi lele. Ua whenofua i le faile te mine ta ole no nofo le tane ma le tane. O le fafine ma le fafine. Yeah? This is like a same-sex marriage. Yeah. Oh, well, it's out now. If anybody is in that relationship right now, either here or online, read this text. Yeah, and have a fear of the Lord. Ya e fai tau ma e loa ile to sao le tua I mea na. Pe o le fako a pokongo a kei mingei a ua levan tutupu tutono le tua. Amene. O ila ile se furu ma le valu. Nai te loa. Le sa fetali ya ia ile tua ma apera amo. Fai mai le tua ya apera amo. Le tua a fai e to lima se furu e iai o. Pa maka e ke ni tangata ami o tonu. Pa mata te fa umatia le. If there are 50 people there, will you destroy the rest? God says, if there are 50, I'll save them. Ya alua ya. Sawa le lima se fulu, fa lima, kol se fulu, lua se fulu, lo le ofesilia mose. Ai a faila to se fulu, le tua. A wete to sa mai. Koe kasi ala fa yako. A yeri to se fulu. E fa ola ina, fa mai le tua. O te faa ola ina lava. Oka se atua ina alofa. E noa toa le iki lava. Kala noa tamana po ya ila tau. Iti o totoe. E moni leo vasai. Tali leilo fa alonga na po. The remnant. Few. Very few. Lua angelu. E atu ya lota. Ile mele tupu iwa matua. Famele tua wa ino lava iai. God hates that kind of relationship. It's in the Bible. Nai te lone mena tupu. Na otu angelu e fai mai. O mai e o e fafo. Tato fai tau lola i e fatonunga na ave I. O le mele la tupu I. O le a whaafanoina. Wha umatia e le tua. Le nuu, le anga, le nuu e ino I le tua. Tato fai tau fai upsuma fitu. Ia. Taitaina I la toua I la ua I tua. O na whaapea atu lea o ia. Ina sola ia e te olai. Aua e te tepa I tua. Aua foi e te tū I se mea. O le whanua lau ngatasi. A ia e sola lava I le maunga. Ina nei ma leia oe. You go. Flee for your lives. Aua e ke ku. Aua e ke. O e ke pai kua. Aua e te tū. Aua e te toe. Tepa I tua. Pai mai aua. Aua. Manino ala fionga le tua. O ifo e te loai. E ese le wha maoni o le tua. A whai akua le tua ia te oe aua. A e whai alo tā loto. E whai alfina ngalo le tua. Manino fo le unga nana whai mai e whai mai. Aua e te tū. Aua e te tepa I tua. Ina nei. E malai oe. Aru ese mai I le whaafanonga leo le atupu nei o le anga sala lea. Whai mai, sola. Sola nei. Ai te loni men tupua. Ia kako mafofofo. E leo whaamatala me tuspa. Ia pe aise anga koe kepa I kua whafine. The Bible doesn't tell us why the woman or Lot's wife looked back. There's no explanation. Na Paula tala le tau men tau pua le whai mai. O lota, na mua I luma. Awai, au lana wā, na muli atu iau na tua.
Kako kalangoa futina mafafine. Ele lope ya wa o ke lenga ka saungi ke ngalong ya me foi. O le me walu fafine pe wa pe we. E me o ngalo pe ya. Aya. Ele se me fa pena, o le ka ke kalangoa fo we want to make it real foi le pe o le mena. Alena manino le fionga le tua. Sola. Aluese. Awete tu ai sola ese. Ele se ngol tala le. Ma le olanga tu ai sa o tato yai. Ma ia fionga tu singa Paulo. A o tato panga sala pea. Sa fai tato ma polonga le nga sala. Hallelujah. Amen. Aina o tato Iesu Keriso, fai mai lolea, Iakorinito, o tangata, o tato, o le leanga mala le ana tato faia. O le taimi ana tato Iesu Keriso, o tato sola e se lolea malanga sala, o tato Iesu Keriso, fai mai lolea, awar koe ke pai kua. Awar koe foi. Aya. Awar toi foi tua i leo langa tuai. Awar toi foi tua leo langa tuai. Tu se noa le tala ya no fai mai fa pe ona po aso noa fai mai ya. Ua to tele le nuu, ua feno fo ai ona tangata, ua fai le amio le anga, ua sila mai le tua fai mai le tua, ua o salamo. I regret that I made mankind. And these are his words in English. Chapter 6, verse 5 to 7. It says, I will wipe these people off the face of the earth. You know what wipe means, huh? See how simple God can do things? He can just wipe it like that. Not swipe, wipe. Mea, fai mai o te tafi e sea. O te tafi e sea. O te soloi e sea. Wewa soloi, ngal soloi e whapea. Le angoango tangata e aminoi le tua whamenga loka kwa solo whapea. Ia lalmen tupu. Na solo ai le ngata na mama uma o tangata. E na mama uma mamea o la uma lava o le lalolang. Hallelujah. E iai le toa sa o le tua Emmanuel. E iai le toa sa o le tua. Yeah. God has a wrath. Aua le tepa i tua. Aua le toe fo i tua. Aua te toe mana tua mea ua tupu i tua. I've also said before, e le aia se o langa e sili atu na ilo le o langa ya Keriso. There is no better life than a life in Christ. Ia ele whapea lai te sau fo i. Ile whaolatanga na whapea lea ua ile mu me umalava. It doesn't mean when you come to Christ, it means everything will be easy. O tele i maua se maua la fionga le tua e whapena. Ai ele polo inga na whaime ele tua le yoane ono whai upe tō suma tō. Furu ono whai upe tō suma tō whai mai e. Maua i tātou. I pōpua ngā. Hallelujah. E maua i tātou e pōpua ngā. Tribulations are promised by the word of God. O whaafita uli e maua i le olanga kerisiano. Hallelujah. Problems are promised. Yeah. You can see problems. E whaingofia na ilo atu whaafita uli. Ai se hase ai ilo atu le purpose o le tu. Hallelujah. Problems are visible, but the purpose of God is invisible. Le lopo mea ngai lenga koe fia foi o tangata i o. O ngā mea langa wa ai ai. Ai se asa e wa ai atu foi lele. Invisible doesn't mean unseen. Nai te loa le
e peru ta upu sutasi. O le whatuatua e le o mea vaia, a o mea e le o vaia. Hallelujah. Ava tuso kenese mos whateta inga, this is specifically for the young people. Pata ua e tātou lea onga i le poto salalau. We send our kids to school. Primary school, intermediate, college, university, and then further education. Okangi levels, uma ua se fulu lima, se fulu ono, se fulu fiku, e o a los fulu losu ta se tau sango kameki, o laea, o onga, o se mele lei, haya. Ai tuso kenese, mai le mata upe tolu fitu e o le mata upe lima se fulu, o lo o iai nā le tala ia Iosefa. Haya, o Iosefa o le atali isfuma tasi o Iakopo. Nā ese mai le fale lona se fulu ma le fitu o na tausanga. Haya, fulu ma le fitu o tausanga nā ese Iosefa. Ai manua e ina ua tolu se fulu o na tausanga e fia le tausanga nei le vale na. Sfulu tolu. Ai tolu se fulu tausanga o Iosefa. Ai fai mai ua avea o ia ma pule o le nuu ai kupito. Pule i le ele, pule i whanua, pule i tamau ainga, pule i tangata uma, whai mai a Farao i lona nuu. Iosefa le pule na wai a te oe, a si i alo lima, te lei ale ai, o i oia Iosefa. Te sili, o whea ngā o ngā Iosefa. O whea le whale a o ngā lena wha ui ai e le atua Iosefa. Problems. Whawhita uli. Wa mawale atua ai ngā ngawhekau ia ma whawhika uli whai mei. Pe tepa. Pe fōi. Aia. Pe alno o Israelu. Ngā ngawhekau ia marsami ula ula whai mei. Koe whiaro e aiang yangi lai o. E aia. Ai ku kama. Ia ai ono ai kupito e ile vai. Makauri fo ai kupito e mita tangata ai kupito lo lato vai. They have a river called the Nile River. Ei fiu kako ai se vai ka ferko uolo mi mika ai. Ai fai mai le tua ia Abrahamo, wa ai oe. Ole nuu leo te avatu mo oe. Ole nuu e le tutu sama ai kupito. Ole nuu e te le inu se vai tafe, aia. E te inu i le ua o te whātoina mai le langi. Because often we compare the purpose of God to worldly things. Tātou te whātusa ia manuia le tātou te whia maua. I manuia fo ilae e maua le lalorangi. Welu, e ese a sistema le lalorangi, ese sistema le atua. Ua maua le tali o le whesiripo whena o ngai ia Iosefa. O whea. Nā onga i whawhita uri. I tangia e o na uso. To tonu lava loa inga, o i ngā lo whale aunga mua mua. Mea fo i lea lena o tala noa i lau whanau, ma o whasoa fo i lea fo i le sauninga palangi mo whanau. So o se mea lava, o le potua onga le mea le nā. Everywhere and everything is a classroom. You don't have to catch the bus to arrive at a proper classroom to attend school. Everywhere. Everything is a classroom. Why? Joseph is the perfect example. Te a onga e tu tonu le vao oe malu a inga mo sio manga. Tu ua ina ile oe. Ia waka kau alanga ke lele miki. E me ale miti. Sa fusi au saito e uma enga e umi ama ke lela au saiko ia au kou. Nono inga tau mai whame sole. O oe ari la e whame ke mo lunga ia mātou. Koe whaile si miki whame ia. O le la, o le masina, ma whetu. E ifo mai ia ke oe. A whaila e avatu ele tua se visiona whapena. Uso matua whawhine. Lai whaatali mai whawhita uri. Lai whaatali mai lui tau. Lai whaatali mai ti ngā. Problems are waiting. Pain is waiting for you.
Pai mai a Roma le mta upu e valu fe upu e lua se fulu male valu. E ngā lulue mea malava. Mo lelelei, a vetai pastele malu. Mo lelelei, wa vai le manino le fa fonga al sunga al fa fengainga malolo manumalo. Hallelujah. E ngā lulue mea God works everything, even the things that the devil does, God works it for your benefit. O te popole. Wa me fa ir fili. E mi noia ia I lava le tua ina. Aya. Fale a onga le leile na. Ya. Aita mai alofa ia. Awa ke kau mafai ke aloi, awa te talo le tua se ave ese fa fita ulila. Te talo Paulo le te talo ia Efeso se le tua se fa pupula mai o mata. Fa pupula mai o mata po lani me ke manga o ye ke au ia over ai le fa fita ulila. Show me what you want me to see through this problem. Open my eyes. E whaongai le tuar whawhita uli nā se ia e uiai. Ina ia avea I leo oe ma whaamanu yanga I le isi tangata. You want to be a blessing, but you don't want to overcome. How then can you be a blessing to the next person if you are not an overcomer? Problems is that door to become a blessing. Hallelujah. Te mana o fia si tia oe. Nā tala le tuana whaile au so o male au. Ia mana au wharaseo. Nisi au ri o wha maulunga ia. Ai mga au ki fia maulunga. Nā me whai au e. Loto maulana. Ai fia siri alue au auna. Awa o le wha maulalo. Whai mai le tua o te wha maulunga ina. Ia. Au le wha maulunga. E wha maua laloina. E le whai aku I sio manga I nei, ai mai se fo sio manga o lo tātou atunu. O le sona ia ua levana au mai e le tua. Mai o le tangata loto maulalo, o le tangata poto lea. Wa o le ala I inga o le loto maulalo. O le tangata fo loto maulalo, o le tangata poto lea, o le tangata poto, o lana wo le leia, o le whautauta. E whaawo le tangata poto ma le whautauta. O le ale poto o le tangata. E tautala loa. O e lope I se whautauta. O la iei le wha mawalunga. Hallelujah. A o onga o leva o na tusia. Ina ia o awina I tato. Let's learn from these lessons. Pai mai ia manatua le ava lota. Ai mai. Ia manatua le ava lota. O le mena tupu I le ava lota. E lota ua mai so toma makomoro. Ai na tau mai. O le ava lota na toe tepa I tua. Pai o ele mamao. Ma le tele o tausanga o toe wha tepa e Keriso tātou I o le whenga inga fou. I mea na tutupu. Whatepa I tātou le whenga inga tuai, a whai a laile a o ina. O le mea monia, e o mai lava I ona pōnei, e le a o ina. Mai a o ngā tamatala o rea fo. I le mta upuna e sa furuma le ono. Pai mele maua, a praamo, e whai I le iala saloe, e koe, e alu la lo. A wa alaku le tangata ua oti nei. E karikongu ai, ai whai mai ale tala Abrahamo. Pe ngā oki a koe ku, mai e koe fo I a kua ila lo. O le me tupu. E le karia I ngā. E manuelu alo lofa mai. Wha longo mai I le feta lai atua le atua, ma le o atua le atua. Wai mai au tau te linga. Pero mata upule a o whaalinga amu ia I lātou e whalongo. Pai tau ma tausi. Mai amu ia le whai tau whalongo ma tausi. Mtau polusu tolu ma tei ona ave I le o whalsai o whamai. E le ku whawhenga I o le amu ia. O lea. O talo whae.
Amuia, ai fai mai kalo fai. Pa mau lalo ma te na lusu tolu na alu le fai ngar kalo fai. Ya o ko ia ngar ko wa ko ave nga mamafa ka ngaka e ko kire sava vali au ko upu. E foi le tate na na wa ta ita. Ya muli aku saka kala. Ya ai mua aku se fu o loko langa. Let your life be your testimony, not your words. Let our lives aveo taolanga o se moli maulena e sili atu ona ola ile mai moa mai o mata o le lalolangi ai tatou. Hallelujah. Hallelujah. Young people, I honor you for coming even to the Samoan service. But make sure you come with the same attitude, if not better, like the one you take when you go to study the world. Huh? Are you hearing me? A little bit for you here. We've got an English service coming up. I'm not picking on you. All I'm saying, I'm all for education. Ole awa onga se mesili. Ia te aula utulanga awa o le Talofa na Iesu Keriso na fai tangata fa mai. Awa ngai kau se sia o ko rapie. O ko le awa o male awa. E tasi alto awa. Now Keriso Iesu. So when I am presenting the word, let the word himself be the teacher to you. Yeah. Sau malau ke fongi. Take notes, and when you go back, study those notes. This is where you buy the truth. Did you hear that? This is where you buy the truth. O ile ke sau e whaatau o ile upu moni. Papeona e au le whaatau le poto mai whafo i o. Aere taimi e le poto i o ma le poto i nei. Sometimes you spend years and your student loan goes up above the ceiling. But the return on your investment is very low. Very minimal. Hiya. Oh no. Don't look at me like that. Sikwe solo makama. O to ni nga ne matou a mafatia ia. Le lanua le nei a manumalo. A o foi tai ni o matou tinga ia. Mau te mapua iai. Hallelujah. Ai o mai nei o le taimi le nei le te whaatauina. Le alu ngol whaatau. Ale o e sau e mai lo taimi e fe whaasu ia I malau whaalongo le upo le tua. This is where you buy the truth. E sau e fe wha. Pape wo mona whaatau o e whaatau au I le toto Keriso le na whai e whaamanatunga. Tau mai la I e whaatau le poto. Mai le tua. E moni le whaafenga inga mai le lau mua le vaso le nei. O le tafe le vai le mea nei. Ai le fuatia lo manui e le tafe o le vai. Wa pe kafe le vai. Ai le fia ingoa ia maso I sau ipu vai le vai lea. E ke le manguia. But be serious. Tasi le tula lua I tula tolu I tula tātou te ai e le upu le tua. Ai a ngoto I lo loto e te nau iai. Amene. E le ko iai so ke pai kua. There will be no turning back. Don't look back. Remember Lot's wife. She looked back. Ya, ole mena nai fa mai. Mal va ai nga e o ma te mine ki le lopo inse. Ni falling na fa me ola tu ya le fa pena ole tupua. Is a pillar of salt. Ole pinele na ole ava lota. Ole tangata ua toe te pai tua. Na sa we ma wa onga le na fa longa nei fa me a o mai le vala au le tua. O fe la vai kai ai. Au ke ko alu. A maua oi lo fale te maua o le feng longa au ke ko le piki melo piki apura o fale. It's too late. E fala mai. Don't go back. That's what it says. Fai tau tu spai. Kau ke ko o kar kai mele. That's what it means. Remember Lot's wife. O tangata na toe fo I tua. O fea lava tai me ili le pu. E ke haru e nga. Ai o nge pe o ko ke minga vala o Keriso la wori fele o mai le ai nga fa mai se so walu vai lo kama. So walu lang lafa ko a fai lo fale. So walu lang lafa ko a o fai po. Aya. Fiu le tua vala o ko fa mai. O ke le ava ngoa. Pa fe tai mata mua wa e ava no.
To se mea e whai ako whimeo ke lea wanoa. So waru ranga lefu koa, lai whai whai le mako ai. That's in the Bible. Wala au Keriso ai lengi singa o maile. Tau se maanga, lea wangota ngata. Ale oko e wala au maile tua te mine. Pa manatu maile tua ia te oe. Aua ete koe te pai tua. And the theme this morning is, remember Lot's wife. In Jesus' name, amen. Tātou tūtulai pe hawhai ua whamanuia le tua ia te oe. Aua e te toe te pai tua. Aua le toe fo i tua. Remember Lot's wife. Sola. Testing. Flee for your life. Te le tau sola la I se mea. O lewa tau mai to tonu al wha o le tanga o le li o tonu al na le mo o mia I ta ua le tua. Ai o le wha malo siri tai au le nei. Aua tātou te toi te pai tua. Don't look back. Remember Lot's wife. Remember Noah's days. O Keriso le whetalai I. Si lunga o ao. Te talo e whamanuia mo I tātou. Si lunga o ao for you the worship team. Lift your hands. After ile tua ile nei tai au wa e awa I mai mo I mātou ma wao. Wha tonu ma wha poto. Wa e toi wha tepa I mātou le kenese le tusi o amatanga. O lo o iai se awa o ngā tele lava I nā. Na e whetalai e whapei o na poe te whio mai ai. O le whaatusale nā na tupu le amatanga o le lalolangi. A wane ngalo ia I mātou. A ia o mātou manatua. Ina ia awane o mātou whano. Whapei o na whano o le awa lota. Ai maise I lato uma I Sodoma ma Gomorrah. Lord, we thank you for teaching us this morning. Thank you for reminding us about the book of Genesis, about Lot's wife, to remember. Because we have a habit of forgetting things, Lord. But you're teaching us today to remember what happened to Lot's wife. Let that be the lesson for us and to us this morning. A vea le nei fe au. Ia se fe au tau e wha manatua ia I mātou. Ma ia o mātou manatua I mātou te le toi te palava I tua. Mātou te le toi foi I tua. Wha manuia ia I lātou o lo mai mua mai le tua I lunga o le upenga ta whailangi. E le ngata foi lea, e tala le whaafafonga I lātou, so se tasi e mata. Iaua fionga nei le tua I teimi lātou te whaalongolongo ai. Whaapupula oe le tua ma ia e whaamanuia ia I lātou. Mana tua la mātou tina, Mama Maria, Lord. We always remember her, Lord. Na mātou te talo I lau whaamalolonga. Ta mā. Whaatulai mai o ia le tua I low lava taimi. You are never late, Lord. You're always on time. Talo I lau whaamalolonga, lo mātou tua, e le ngata o le tino, a o le loto ma le mawhau. Give her a sound mind. A sound mind is from you, Lord. We pray for that sound mind. Ta mā futai ia te oelo mātou tua e leo noa. Mai se folo mātou ta mā apostolo le tua. We pray for good health, for long life, Lord Jesus. So I fua e wha forever. Au nai lava ia te oe. Ta mā. Le oli le tua e fola e wha soa. The joy to share
to teach, to preach your kingdom, Lord. Tama. So if maloloina, all his organs in his bodies, from his head to his toes, Lord, I declare and proclaim healing in the mighty name of Jesus. Ilo suafa Iesu Keriso, ilo toto Iesu Keriso, male mana o lau upu le tua. Te wha ato toa I lona wha malolonga wha tasi matina. E la fua le sunga le wha whenga inga malolo, manumalo, pasta le malu, le tua ya le tu. Good health, sound mind like we witnessed this morning. Oka se matangofie le manino, o au wha manuyanga, le moli mauola lea le tua, o lou fetalai, I le tangata o lo fia fia, wha longo I lau uputama. Ai le ngata I lea o tua asina sina, palanika, fia fia, taloli samasoni, tama, tui ava o lo mai mo mai. Tama ia vaa, ia pa ia tu ia lau wha malolonga. Oh Lord, we pray for all our elderly people, le tua. Le ngata I lea tama, tonu wasa ma seinafo, wha manuia ia seinafo le tua wha malolonga. Sio tina ia persia le tua lo whengai ma le fulu fo I le swingo le tau. Mam sisi, Lord, I pray for your healing power, Lord. Tama, so se tasi le tua, whatau tolia o la mātou e kalesia le tua I le nei vai tau o le malulu. Pa I atu o a awa lofa ia I la tau lo mātou tua. Wha malolongo le tino, le loto ma le mafofau. Father, pray for good health, spiritual blessings over them. Le mātou whanawiti le tua, our young people, oh Lord, continue to bless them. Wha manuia tupulanga talavou. Tama matene. Wha manuia la o ngā sosao. Te tai o matanga ruenga. Wha manuia ia te lato. Continue to bless this worship team, our worship team, Lord. The leaders, I lato uma ua ofu atu, o lato teimi, o lato wangavaa, o taleni, tama, wha o ngā ina mo oe o le vi inga e fo I ate, o la mātou te talo lea, tātou vivi I le tua. Let's worship the Lord. Panene ina o Yehova, sili ese o Yehova, panene ina o e tama, e tuma watu le viinga, e whamanu ma le whanetanga, nei se yo le whavavau, ai ala langa le nua le tua ma whapeane, amene ma amene. Ave sau pati e whawhitai ai le tua, nei tai au, whawaulo pati au tala awa, tu le wosi taulanga, mai se foi le au tata mea whaili whawhitai kele mo le au aunanga I le tua le nei tai au, alala I lalo I le mama.